mayambu thoibi kaisamna taramna oksabaga loinana khurumjari ngasisu mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba phunga wari ama puduna laksari wari asibu thabirakpana Monica W hauzik mayam punna wari asi taminarasi khul amada thaba kaubi layamna ningjabi nupi ama leirami mahaki mapuroibagi mingna Tomba haina kaurammi makhoi anigi masanupa amaga nupi amaga leirami Tomba subano mayamna kalami thabadi lainingba khaktana magi mathau oiduna leirami nongmutasu imungi thabak amta yauramde Tombana ayamba loina tawrami mana amanga sengkhaiduna paiba yaya de haina adum tawduna leirami thaba ayuk ngan haugatlaga irumai thajaduna sumang nakalda satliba leising adu isorgi khuya khada kachana ba haiduna hekli Tombasu tumba golaktun thoraklami akhoi mapa haugat piridana korohan bei babu khurambiro aduga isa singdongna ba tawbiro ko haurabrama nangi laining bisemo ningdaba yaribro mapa isorne khoibu thaujalbi bagi natro ngasi pawbudai khoina wata padan leiribasibo isorna thaujalbi na baidana sujanom jeri mayam sidi aikhoi som laining bina nongamde numita ba aidi laining libani dona adum tawr lekre thabakna manamda sudi nangamago aina lawirambagi phabani hena nupa topuna laramlabadi ana napamda pasing khangna yoramani makhoi mapa aina isor ningjabagini aina afaba nangama phangjari basi ngasi phawba thabak manamda sudana phamja sari basi aigi thamoi singjabsi ubada isorna aigi damakta pibiribani pini sidagidi khajik tangari namong nupi lakadawbasu nangi isorduna kayam pige habado yengasiko masa nupi thoibina asengba ima nangse thabakti manam de yaude aikhoina dabu ima hoibagi nusibagi wani hayeng aikhoigi namaga laga imagi mongse sum tawrdi kaya nusibigi daw mande aisu noina panasa hek yahobagane aise adum panana leirano nathawna thawdo tawnariro ama sumu tholaga panaba yaurakini noigi maraksida lainingadabagi sarukne ai bonda chatuna oina ninglura sira khangde malemna hoinema aduna su faradaw maleda imagi oina di bonda leiradi imana tawdoise sidana basaba adu khakto oidoineba hai noi miyam ubadane ai laiga ningpham chapam amta khangtre chakro chalo aina ngasi phawbada isorse ningjabagini nakhoina aswenga amta yauda leiribado kai thoina ngangja saribado mapaga chapek manardana he isor nanaya pangbasingna isoru panduna ngangkhiba yaurabasu isorna apangmuna sananai khanduna ngakpiyu ko punsi supa asumna isorge seba phangba ngamba pinabiyu ko thoibina ima nasidi ai tasauga pabagagi thabak sapagi phirosingdo turilda puthaduna amda sudogi nasigi sakto imana khra thongbiramo imagi bema ima se sak sam matam yauchi phawba tulsibongda phamduna lainingba namining asidi aduna ima chak thongba yaroini nangbo hauzik se namisyam nangali aduna ne phido phatphat sudok luraga iruja thoklaga kok thongdo lawko phi yamsi surubagi adu wana karakpaduda aina muksak thongdoiba ima adu oiragana ekhoi mungse ngasi chara helasiko aidi halaga chak thongbudi ngamloi babuga tasaugi phirolsisu sumandadana adum thambadane lep tawreba thabak sapada nungtigi setpagi aduna sudrabadi yam nungairoi adu oiragana sakto hana khrek thongdo amaga oina surodana ibemanagi phido ngamoi aidi ngasidi sak thongba sukngamoi imana asyamna talibasibu kaiginoba noiko aina kok yum pathokhradi dungai hauni chara hendana loisini banoi angang mana mayum pam ka haini hemase hai ikai khangdabi noi nei se nongmata laise ningtamna ningba phanganjri basi karigino ha phattaba laina nasapu yom laba male se ima taren bungphai haplaba isingse amta khiktoke se amta khiktoke samthokna naba si haiduna taren bungphai tawduna masanupi thoibi de khiktoklami as kainoi ma yam haina de koima imana talibado aduina kokhanbiyo haina ningo imagi lai mayamdo ayada masong pa naijima pasano ne se aina laining bagini ne toina ngasi nungai ni hingli base ha karibu nungai ribu no aisibo migi masa singdi leisaringa de aina leini
mau oirabadi ibungi thodang pumba loina pudori ne haidana adu boiti leisari ngai dani hele ibung ne na malari sisu maduri ba khangoi dawira kainom tawri mana inama pusiladi ai wa basa khajik to oirabasu koksaga da basi malemna ai mana bani na haye ai gi nupida suan ga da thabak mayam to madu khan badane aina nupi gam da thirui thidrisi tombana hey yare loi loi nama ko asoba nangsu nangna tawgadabado tawruro thoibi nangsu nangna sugan naiba phido sudoloro ngasi gi sak tudi pabada thonglage namase ngangna urano oiroi bema thabana tas khangra noi kari bu thokse na haija sari no aina lai ninglubase tha daga nate khanglabra aigi nu pagumba ma phanghan bi yu haidana lai sari ngai da namai khudingi niri bani isa nu pisinane hek tai bang da khongdarak nu mi tagi imong nu bi aina hari ga yaga da bi ma piyu haidana niri bani tombana nini hari bisi nai na aina nongma laibak tidana patanung da thokrabadi nakoina manasana palhoga da yumba se khanbada aidi kiba mu yawrene kadai dagi haijinan thengnarubu nupi no khangdine asuk yamna tanbisibo makhoi mapa patanung daga ne amda thoi ko aina isorda nungtigi aigi nupagi yaipa mangol nizari bani nungai da ko mama nang nungai base hanuraga khwang ko la phawba adumna dum nungai na layuko nang nungai leibu oyo si hairam laga tombasu chak thongba sangkhirami somdana malemna tumbi ibani sojikti matam sare chahi koina nuksinaraga ababa kaisu leite aduna chelasidana tamalem aikhoi mana aise nangoda leki sukya he yade noi ma do layam ningi hai aina noi mungi mau oibada yam wani hai e nang na isinadi ibani asukoina nuksinare ise toklasi haribro tongnu tumbi ibani na kainaraba aidi noi thongala laktuna thoriya laga sigadabni khango aidi haibishini adugi wana deba tamalem aidi yenga nusu hapta khuding satridi khangba hekta ngamne ado noida lairadi ai chaba gamta phangdoi mande adu satradi ai leiba ngamdoi mandeba adu diam pharak taida aikhoi mana chathoki bu numit khalaga ai pijage ko tombe thoibisu phi mayam masuruduna wana karaklaga cha ising sa duna makhone sabagi kolik sing adu phenglaga imungi thabak sing du amuk loisilami aduga numidangi sak thongna ba ising sokjin ba insang thijin ba loirakpada numidang oiram usilai thabana thoibiya nangbu thabak sing du bu loirabro amuk kaure do thabai bi manangse imaga na lamjadi khangadamni nang loire ma adudi se ima lai khuram na ba tawrage imagi ne lai thangmai thanbagi kolik sing se aungta phengdu la asu warakan sidane konyam se amuk phengdoi ba imana lai se adu thawairu ningjabagi konsi phaudi imane phengba yaidana ibema ima se nasi numi chuppa mani tulsi bong makhong sida phamli base yasang lakpa sida hagolakpada ngairi bani aduga sagol se numi na ngasidi lakshmi puja muk tawdoi ima ware ne si kon sing se aungta phengdu isadi maramok panida pele ai pele ai sini ai dane yum panja khraki dui nu gane ri jauro ngang duna thoibi kon sing du pu duna phenglami bema tapna tongni nangbo lagi kon sing do ko patari ne akopa konda isor da katpa tawhide ko aduga nangna phengba kon se nongmuta langna phenglakte utwai tawduna giri ta uko taki takni bangasi takni ai sini khangni polang sida pulak bek dap chilaga pukri sida ne hekta lupage pharik na si oide si pharik ni base pukri da sup lup tu na kare loirabro piro ima puja tongna ba aungta sem sakhi ge ima konsibu asidi khara langaba thaba tumi na khali irang ni langde da langde hairadi hayeng kai amuk taw yaroi hekta haijilage ho lange langni aina ne ima langna baidana utka waiga do adu tawraga giri hekta takthakpani aina matam kharagi matungni chawdu singda singchanba satpada singna nandu laikhidre haina pau piraklami
ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ, ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ, ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯅꯦ, ꯂꯥꯏ ꯊꯧꯃꯩ ꯊꯥꯅꯅꯕ ꯀꯣꯟꯒꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨ ꯂꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯁꯦ, ꯊꯦꯡꯉꯦ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯌꯧꯔꯤꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ꯫ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯅꯤ, ꯀꯣꯟꯁꯤꯗꯐꯥꯎ ꯐꯦꯡꯂꯒꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯊꯧꯃꯩ ꯊꯥꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯁꯦꯡꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ, ꯐꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯔꯨꯗꯤ ꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯦꯡꯉꯝꯃꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ 이루 khra thengna lujani tawgadaba thabak yam watli kainu hai irujadana isorgi konsingse karamna phengdorige ha amang asengse karimte khangdabasibu kari mongnune nangbo adu oiragana imana irujarabani imana khare phengbiro kayadana yenguni masinse malem hai malem tabra nang tholaw lawsida nongbuda thabamta tawbada harau rau tawdaba khu e kamadana aina wana ka chari mayamse isorna gane amta lawramaroi tholakjibro nangbo kawrogi ma koi musina asuk yamna isau lawno shibuga gino adogi wado nangina pisida hango nangina pisida khanglabra nongmata thabam thek tawbada khu e ta kami thabam tane harau rau tawning deni bungo madudi ima masu wabai oiramnida haidi imungi tabak mayamse mana loi tawrabanida nupi misang sangi ba kaiduni ne ha nangise aduda bu tawjage haidana mau oirakliba natro ha masi mau oirakliba natro aduda tawjage haidana talabdi kaidawna mayum pala inege imasu mau natro imasu namong nupisiga khare tawina ba yabani yamna aloi busnate hey nupi misang sang ba nupi na ngabo chalo samro chalo aduga ne nang masima di khango noi se noi nau si hingliba adugumna poklakpada dine adumna lerakpa nate ko aina wan yolaklibani khanglabra malem su amsinaba tanduna imungde sangkhirami thabasu upai leita kolik singdu phenglammi aduga loiraduna mana karakpagi lambi du pukhri dagi ising patel ama sokladuna sai duna karaklami thaba ahal khra ushilakpadagi hanadagi amang sengkhaiba yamni henjilaklami Hauzikti mana sakadab lambi khudingmak ising khiktok tuna chatlami malemna tumbi nangsu ahal oirabi mase masiga chap adu mana dun leirano khariya na chatlaga adu magai adu dinati nongamadagi numita phawba adam launa khongna leidubu nati lekai mangni kaidraba ikai ma sireidi nupa nangsu namagi misang gangang ni ne nong hek ngan badagi numita phawba ngakta phamdana sum thabak tawbasibu kanana haunage imasina aidi lining libani amangseng kharibani haidana kaisu sokna samnada leikrani imungi thabak asuk yamasigi mathaksida amuk magi mapimra suba ising sokpa kon phengba loinamo aisu wai nongta wai haiduna nga charamda su saba yadaba asigi mungsibu kari imungno basibu hera ahabu nongta sa phangdi tudi nangsu haino nangsu na pamda nini da kangda kai dum chalaga yen chari nganu chari adu sai du dina ho adu dinya noina bizadrabani na ne ipamda imana kau du bizariba khangaba ho khangabro ho nang loisumi numit kharani haukre malemsu ayuk nganna hawgatuna thabak charkhirami tombina kuire ipamda su sataba ngasidi isang hawam tane chaningkhreda kanade Makoi ta saksu leitringai sida ngasidi nga dum tholaga sage nati aina haibadi imung sida sana trasu nga phawbadi chaba yaidana tombina kaithel phawthok luduna nga masama leiraga mama udanaba maning thongda puthok semlammi aduga thonglammi jak loiraduna mama thabagi saktu pijarami aduga naganda tombi su saba haurammi bema nangi ngasigi sangsibu kari sangnone unthok na so hawkhije daibo ima sabri thongbani kadai dagi ahawin sangsabu phangdoino imung ne na ngari matat ambausa da basibo isorna yadaba pamdaba thabakti ekhoina khak tawroidabani ne noibo
yamna tingkhet laikhet pa wado imungda nganganu ko ado nangi sangdudi kari sangno ne masubu yamna phajari lehaudrabro khajik ta pau ne ima sibu imana sabaina gadro nga thongbani isa se thabak ta pangtau da tawi aduga saga dem da sadre aduna ngasidi nga leuraga thongi ni Bisnu kari haiba ngarang da lakpa mongdang nasu imung sigi sanabi su khangdana chakhum sida nga thongsin da saraba phai nang asidi khangani malem do handa laki sanu gasidi thaba sauna changluk tu da makut hamjilam tu na manak da thamli bu khuzai du paikat tu na ising khik tu na thokirami kaino ising do chak char sida loina songi nang sa jabani na mina sa basisu amukala angani ne kana na butong na thabak no mi loina lining na ribani ma do na tawbu kana yawge ba tu usa jaga na asu haw sibu haundum cha thoke chak tok laga thorak laga tombi ge thabaga yamna khatna rami tombi su saubadagi mapam da sakhi rami tombi gi mama na bema isa la idana kaidore handakti pak na lakche isabu thabak sillabrane ima ai nupa moim da lening che ai akhoi ta so khaina du na halage ba ai yang ware ba kaidore se ima da seng nak tai ro malem ni isabu phubro ha kaidore ge ba ima moi gi mama do yamai na de ngasi su imung da ga thong du sai haiduna khana badagi ai ipam na chalani la ibani ai yum da gam da halaroi hei madu yade nangonda aina nahana lay saringay da haibiba natro ha nang yasadabani halakpa yaroi ngamnaba tanem amadi napure babu yanaba chatlagane adum layruso ko ima ai sinagi na zanatro ha aina waraga ima nang kaida nugaige haima imagi tombi nangbu wakhal taune nangse yumbala ba mauni ne nangna laktu layba haibase laikai mamangda phasafam leite migi minok maisasu khangadabani ne nasage pamada khalaga chatpa yaba na tene nangbo lekai sina ekoi sing saramta nungda pibirak bro nungmata nang kari sari kari wali nang birak panate nangni mangang jasano mawam ta lawdi haisini ai mawam ta lawdi ba ina naril mata tuga punsigi oina napuroi baga awanungai pumdama saruk yamina duna lairurani haidana chakraba nangna nanemgi seba khasik tawbada pauthang na duna khangma ngamdre ware haidana napam na laklabani do haidana lakliba ha nangna laikai gi miwa lawdi haibado yengoi imagi bema laikai gi minok maisa haibase yamna lubani khongthang ma soikhibada khongthang kuni yengsin binanaba ngangbina bangaktani madugi maisana nangna phanggadoriba masiguma kaya sida wakhal phathaba ngamdraba nubi obi kayana masa mathana chizaribase asiguma wasaina se imana isadadi phanganingdene aduna yumda halo sida thengla phau leiganu ko ima ai lo bala ga halage ba natradi ima gi mamangda mai kai hai masuna mani ne napure pokliba ai guma namane haina khalo maduda tane nangna magi dabak toriba thabak singa dugi awaba khangloi ko ikai ba haibuduna punsibu aruba khongthang amada bu bauga doribani hoi baima ai chaloi de haididana chatke ba numida wairam chatke hoi imana thilesu hek thinke nang sunge hak potharuro aduga ne nang si lakli kanda nang pabaga wari khrasako nahansu nang laklamaga una haude haidana mabukning nuwai haudabani ko tombi su sumna mamana pawta kaya piduna wakhal tahalami aduga somdana thaba nungthil aduda ngihak uirami mahagi khomlen manglan aduda mahaki mama adubu laklami imagi bema thaba nangbu tumlibro hawgaluse imaga isaga awanungai pukwen pawinasi ima nang laklibro ima nasuani susaure iya imo loina phagle adubu ima aigi imoga leimidaba yamna ware aigi imosi aina nungti namit khudingi aina haiba khwaidagi yabi imo pinabiyu haina thamoi sengna nizabani adu phangtre aigi apaba mata nomuda su phangtre imagi thaba isor haibase ninggadabani isor na ikhoigi
ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯥꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯧꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯤꯡꯖꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ, ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯧꯖꯒꯅꯤ, ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯃꯈꯩ ꯏꯟꯕꯤ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯅꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯄꯣꯊꯥꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ, ꯏꯃꯧꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩ ꯅꯪꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯧꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯤꯕ, ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯕꯤꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯗꯅ ꯃꯧꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯁꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯏꯟꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯏꯃꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯍꯥꯏꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ? ꯏꯆꯦ, ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯕꯣꯛꯇꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯍꯤꯞꯆꯤꯟꯕꯗꯨꯗ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨꯁꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯣ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯊꯕꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯕꯨ ꯉꯥꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯃꯥꯗꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯕꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫